To nelitum pini dak 26 nong Duarbagori APHLC CC committee, youth wing, women wing atum pen, nelitum PS committee atum pen, nelitum isi Karbi Anglong arat aphan, mate APHLC kekroi arat, lapen ke APHLC aphan kekroikre arat aphan sitame isi a-message kepi kangtung ke lalo. Kedamtang arni ko-an lone sitame nelitum social media along sitame laso alam ke viral piklo, pen chethang piklo, ba kechinine baduta avelo. Lake kopi alam lo pute, lake Lumbajong a-constituency alam APHLC. Lasi kedamtang ningkan ko-an lone ke Lumbajong along akehai Rajen Timung sitame APHLC aphan kroithipsi alangli APHLC keklem kedam chepaduklo. Laso kechepaduk along alangli ko-an lone nongnam sitame chethang plonglo. Pen rat atum alangliphan sitame ning singsamlo. Alangli inut thekser reser lapen khei kachinghon a-leadership pu alangliphan hoklo. Tebol sitame alangli kopi akeduk, kopi akesung, lapen kopi kamatha dam lone, non apor alangli kechepaduk pen alangli kelongji apor ahut abangke alangli akalile matharo. Laso abangke nelitum 26 nong Duarbagori pensi APHLC klem abang an sitame ning duklo, lapen ke alangliphan sitame nelitum abangke isi kopi kamatha ma ko, alangliphan sitame nelitum arju nangkok. Lasi nelitum 26 nong Duarbagori APHLC chot kalilo. Karbi Anglong East West Dima Hasao along APHLC klem abang atum an sitame alangliphan ning chikri dolo. Tebon sitame alangli non piyo piyo pen keklem thu abangke khei kechiraikomji aphan kalidet, lapen ke Karbi akhei kesung kepajokji aphan kalidet, lapen ke alangli ke Hemprek aphan le kesisong kalidet, alangli jongjung amethang aphan ale donangji pu aphan kesisong chok. Laso apotsi nelitum APHLC pen alangliphan kepudamji abangke alangli party kimi senglo tema. Sitame laso party kimi keseng pen alangli sitame chini nangji je party song amahang kepathe ke kejoi ke kali. Pini lason thakthak asong ke, helicopter asong setom setom tame ko-an lone amahang pathek kali. Sitame alanglitum laso akemang dam chun ma chunche. Lason thakthak si ASDC ahut sitame amahang patheklo ASDC. ASDC atum ningkan 15 si songlo Hemprek amen pen. Pini chun ma chunche. Lapen ke Congress atum sita son son thakthak lo si songlo, alanglitum ke National Party komantu pen lonelo. Sitame alangtum party sitame Karbi akhei kesung, Karbi Anglong arat akemang ke alanglitum papleng pithekthe. Lapen ASDC pen badet, non Congress pen badet, non BJP atum. Sitame non alanglitum kechari bom ningkan 11 keplenglo. Sitame alanglitum rat aphan kechak ke, laso 244A amen pensi rat aphan vote chohang pen alanglitum chepahai pen government charilo, government chari pen alanglitum akemang ke rat aphan alanglitum ke kepalu. Laso apotsi non abangke hala BJP atum rat aphan kepalulo pa, kopi apotsi alangli Rajen Timung abang, alangli kechidondun rong, alangli kechirapdun rong, jakong kepidun rong abangke alangliphan sitame itum manghuhak. Manghuhak ajoine si pini alangli party kimi seng ke kopilo, Autonomous State Demand Forum pusi alanglitum senglo, ASDF. Lake Autonomous State Demand Forum pu kali. Lake Tuliram Ronghang Demand Forum pusi nelitum abangke 26 nong Duarbagori APHLC pen kejongdetpo. Kopi apotsi Tuliram Ronghang Demand Forum pu nelitum ke-irdun pote, lake Tuliram Ronghang amen keheman akam si pini alangli klem rong Rajen Timung abangke. Tuliram Ronghang kematha ke lalo APHLC ke Karbi Anglong ingtangpiklo regional party. Laso ajakong kosonsi kepabok bima pusi alangli Tuliram Ronghang dode sangse amek ano jangthekthe choche junje pen alangli laso aphan kemang pen pini alangliphan Rajen Timung aphan palu thekser. Palu thekser pen alangliphan APHLC party pen nangchikangdunsi alangliphan party kepaseng. Lake party kimi pulote lake ASDF pu kalilo. Lake Tuliram Ronghang TRDF pulo lake. Lake Tuliram Ronghang Demand Forum. Athema Tuliram Ronghang si kedemand lagi. Je party thak nangji, APHLC aphan jakong pabom nangji, lapen ke Karbi akhei kesung ingtontedet non ateng sungbom nangji, Hemprek ta longledet nangji, Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong along jakong chelongledet nangji, ahoi adui longle ta bang keche kebidun nangpacherai longbom nangji, lapen ke Karbi Anglong along District Council along sitame, Council along sitame, je keche kebi atum election nangpathudun longbom nangji, Karbi arat atum abang ke keche kebi atum RSS atum akeng ta arum dolongver, padolongver nangji, pu lasi kemang dam Tuliram Ronghang ke. Alangli khei aphan kachinghon ave, Hemprek aphan kachesong chejeng bajir ta alangli chesongse, lapen ke longri longpat kecherai pon ta alangli ave. Laso apotsi non Karbi Anglong arat aphan nelitum APHLC arat pen, a party pen kachiningri kangtung ke lalo, Karbi akhei atum manghu nangne, ilitum asar jai sar nangkeja ke komantu pen ne ilitum chechinine apotsi nangkepachini, jakong ilitum avepo jakong nangkepado. Laso apotsi ilitum asar nangkeja along ke ilitum kechiridun pulote labang ke ilitum abang ke imekthang si idai do, imekthang si pap do. Lasi ilitum dak chojeng bajir ta ilitum ning kebi nangji ave. Pini party kimi nangseng non delo apotsi APHLC jakong bobdet pu abang ke bobbe. Lasi Okhomia asar lamthe do. বান্দৰ সাগৰৰ পানী খোৱা শেষ কৰিব নোৱাৰো। Lasi hero ke talo alang jonghe le jun sitame pathe bune. Thik asonte thaksi alangli Rajen Timung jonghe le Karbi Anglong aphan, APHLC aphan jakong pabobji pusitame alangli pabob un-e, alangli nangthakdunji pusitame nangthakdun un-e. Laso apotsi pini nelitum 26 nong Duarbagori pen kepachini ke lalo, ilitum ning isivet pen klem nang, dam nang, ning chepoi nangne. Lapen ke ilitum akemang ta, ilitum asar si nangpachun pivekpo. Lapen APHLC jongsi jakong kevanglo pute, Hemprek aphan ilitum joike joivan pen kelong ke arai pen ate. Itum India Constitution along nangtokpi 244A ke implement vekpo. Lapen ke halaso ke-implement along non kechiru amonit atum sitame mo ingnepo, non lam ningje atum sitame mo lam ningjepo. Ke kam klemkle abang ta kam klempo. Athema Karbi Anglong amatsi pini chiklo arni sitame nangchelarlapji ma pu. APHLC jongsi Karbi Anglong nangkachari longlo pute, Karbi atum ke ning rengdok rengni pen dolongpo pusi neli Karbi Anglong arat nangpachinilo. Neli lam la ningje si rebechelo, kardom. To, pini dak 26 nong Duarbagori along neli ITCR ahin pen nangtum, la 26 nong Duarbagori amaiphu atum do apotsi neli nangtum aphan ethe lam arjulang. Dak 26 nong Duarbagori along phongthom aphong BJP atum mass joining kebi along APHLC atum ke herek koklo, avepinlo pusi news along ba media along theklong. Lasi nangtum dak 26 nong Duarbagori along ko-an mane herek koklo ma ba ko-an dolang ma nangtum klardak lam kethanji aphansi pini neli IT cell ahin pen nangtum aphan arjulo. To aphrangsi nanglitum aphan sitame laso alamthe nangkarju aputhak nanglitum aphan suri suri akardom pilo, pen laso alam nangkarju pen nelitum Karbi Anglong arat aphan pachinidak alam thanlongpo pusi nelitum sitame nanglitum alam nangkarju pen ning aronglo. Lasi social media along ke ilitum lahai alam ke ningjebompo. Pen pini BJP atum kepachobei alam, rat aphan kepalu alam ke tumi tumi dik amahang nangkethe kosomar atum ta chini. Tuliram Ronghang Karbi arat aphan kepalu kepalom kachinghon ave, aduk kanghoi, lapen ke Karbi Anglong along suluk sodak sitame alangli laso akam keklemji aphan ta kebor-ipon do pu abang kechinidak. Pini RSS Bongo Sena atumsi Karbi Anglong ke nangparichodetlo, ilitum Karbi arat aphan ke alangtumsi akeng pak arum nangbiponkoklo pu abang ke Karbi Anglong arat kethek kere atum, penang an kematha keparsik atum ke pini chechini, je Tuliram Ronghang aphan ke Team Karbi Anglong atum aphan jongsi non kevangji MLA sitame kepahailang pute Karbi akhei atum ke, ba Karbi akhei pachoi kali, pini inglong aso atum ke sungvekji pu abang le, lake Karbi Anglong arat atum tribal don atum chechini. Lasi dak Karbi Anglong a-team BJP atum keningje. Ko-an lone alanglitum APHLC kedamtang MP election ahut constituency wise along kehai atum an dim an sitame APHLC atum aphan herek damkoklo pu kaningje abang ke lake alanglitum ke amethang kaningje kali lake amek yanglot pen apharlo kepasimu pusi nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen kejongdun. Lasi ahoklo Duarbagori along Dolamara, Deithor lapen ke Kohora along mass joining bi. Lake nelitum ta chethekdun longlo. Sitame laso mass joining along bang ko-ansi ahokpet kechepokdun ma ke nelitum APHLC atum ta chini, Congress atum ta chini pen rong aso arat atum ta chini. Lasi Duarbagori along mass joining kedengcheng, Dolamara along lo haladak bang phokep ni si do, kethan abang ke asuri. Lapen ke adunthu Deithor along ta haladak ta mass joining joining bilo, hadak sitame kejondun abang komatlo pute hadak Dolamara along mass joining kedengtang do te dak ta arjapdun chong. Ako Kohora along nangbi tulilo, Kohora along ta haladak Deithor along ke surrender tangdun ke ladak ta arjapdun chong. Labang ke jani huni ke alanglitum ke thekdak pensi rat aphan pachupe. Gari akhali khali si nangpajengdet. Lasi agari aphai abang ke dopik, amonit aphai abang ave.